بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хьожа Дала вай вовшахкхетар, деш долу, еш йолу Ӏамалш, Ӏибадаташ Дала шен дуьхьа дойла, Веза хьожа Дала диканца бекхам бойла вайна. Вай оцу къилбехьа дезарх дуьйцуш дона хьадогӀуш дара вай. Вай хьаьжцӀа, масала, дона, иштта хеттарш хуьлу хьаьжцӀа, хьо тхов тӀехь нисвелча, масала, дона, ахь муьлхачу агӀор веза дона дийр ду ламаз. Ли хьаьжцӀа чохь хилча дона бохуш, иштта дона хеттарш хилар, вай дийцар-кх вай хьаьжцӀахьа, эцу хьаьжцӀа дона хьо чу вахчий, муьлхачу агӀор хьо дона, пен тӀехьа, пенехьа вирчхьани, тхов тӀехь хилчий дона, иза тхуна тхов дона, вайна гина бу иза, тӀаккха цуьнан тховна лакхахь бу цуьнан го баьккхина болу пен дона. Иза пен тӀе хьо вирчхьани, муьлхачу агӀор хьо вирчий дона, хьан ламаз къобал хир ду, цу чохь деш долу ламаз и деза ду. ТӀаккха делахь ша муфрад волуш дона, ша дӀа а хӀоьттина ламаз дечул ара а ваьлла, жамаӀатца цхьаьний дар гӀоле ю, нагахь санна оцу чу тарлуш вацахь. Иштта дона, и цунах лаьцна дийцар вай. ومن أمكنه العلم بتعيين القبلة وتحديدها боху. Милла валахьа и дона къилбехьа верза, и агӀо дона, и талла дона хууш верг. بأن كان بحظيرة البيت, масала, шен цӀахь ву. أو كان بمكة, ли Маккахь ву. ولا حائل بينه وبين الكعبة, цунна юкъахьа, оцу КаӀбатна дона, оцу хьаьжцӀийна юкъахь дона, цхьа а хӀума дац, дӀахьаьжча гуш ду. أو كان على جبل, ли лома тӀехь ву. أبي قبيس المطلوع عليها дона, дош цхьа выступ йолуш дона, иза лома тӀехь дона, вайн дуккхаза буьйцуш хезна иза. Абу Къубайс дона, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу шех тешар дарий дона, ша иштта дона, тӀаккха оцу тӀехьа эскар ду аьлла, оцу лома тӀе а ваьлла, кхайкхам беш дона, нах гулбалар. Иштта дона, и лам бу оцу лома тӀехь ву. أو كان في بناء дона, ли шен тӀаккха цӀахь ву. أو كان على سطح مجاور لها بحيث يعاينها. Ли дона, иштта дӀахьаьжча гуш дона, цхьана тӀехула ву, дӀахьаьжча дона, хьаьжцӀа гуш ду хьуна. فيجب أن يعمل بعلمه, хьуна важиб ду хьуна, оцу хьайна гуш долчу, оцу хьаьжцӀийна тӀе а вирзина, иза хьайна девзаш долчу Ӏилманций цуьнца Ӏамал яр. ХьаьжцӀа верзар боху маьӀна ду-кх цунах. أو أن يستقبل عن الكعبة يقينا дона, хьуна нийса дона билггал долуш тӀе а вирзина ахь дан. وحرم عليه الاجتهاد في ذلك والعمل به. Амма дона, и хьайна гуш долуш, муьлхачу агӀор верза хууш долуш хьаьжцӀа, хьо, масала, ахь ижтихӀад дичи, хьо муьлхачу агӀор верза аьлла со лаха воллу со, дӀа а схьа а ваьлла, ахь лехчи боху, и болх бан хьуна хьарам ду хьуна, хӀунда аьлча хьо муьлхачу агӀора хьаьжцӀа вирзичхьана, хьо волуш ву хьайна девзаш хилча, гуш хилчи, дӀахьаьжча лома тӀерий, тхов тӀерий, миччанхьарий. كالمجتهد مع وجود النص дона, тӀаккха и къахьоьгуш волчунна терри, масала, дона, маьждиг дона, къилбехьа дерзийна ду вай. ТӀаккха хӀокху къилбехьа дерзийна долчу маьждига чу а веана, дона, со ижтихӀад дан воллу со, хьажа воллу со, ладогӀа воллу со, дона, билггал дона, дуй те къилбехьа бохуша, и леладар дона хьарам ду, хӀунда аьлча цхьана наха къахьегна дона доьхна ду аьлла. فإنه لا اجتهاد في مورد النص дона, иштта хадам бина, хӀара маьждиг санна билггал долчу меттехьа, тӀаккха ижтихӀад дийр дац хьуна, лохур дац хьуна. وكذلك иштта يحرم عليه التقليد والأخذ برأي غيره. Иштта дона девзаш долчу меттиге дона Ӏадда а йитина, маьждиг, масала, ду, аса ижтихӀад дина, суна кхечу агӀор карийна бохуша, кхечанхьа тӀе а вирзина, ахь дона ламаш дар иза хьарам ду хьуна боху. وإذا لم يكن المصلى بحظيرة البيت, масала, дона, и таг, дона, шен цӀахь вац, хӀокхара, дона, Ӏелам тага, хӀара кечдина долчу Мухьаммад Зухьайлас, хӀара массо а кепара, дона, иштта цхьа кечдина кхо, иштта ца хилча, вуьшта ца хилча бохуш. Шен цӀахь вац, ولكن хӀетте عرف تعيين القبلة, цунна, дона, довзан хаам хаьа цунна, къилбехьа муьлхачу агӀор верза талла лаха хаьа цунна. صلى إليها, дона, хаза лаха а лехна, цо хьажа а хьаьжна, ламаз де, дона, иштта дӀа а вирзина боху. وكذا, иштта, дона, إن أخبر ثقة, масала, дона, цхьа тешам волчо, дона, аьлла хьоьга, цхьа тешам болчо, дона, харц луьйш воцуш, бакъ луьйш волуш, дона, ламазе ванхай волуш волчу стага къилбехьа иштта ду хьал аьлла хьоьга. يقبل خبره عن العلم قبل قوله ولا يجتهد. Цо аьлларг, дона, къобал а дина, и цига тӀе а вирзина, цо аьллачу кепара, дона, къилбехьа а вирзина, цо бохучу кепара тӀе а вирзина ламаз дий, дона, боху, и къобал дий, дона, боху. ولا يجتهد, дона, къа хьоьгур дац хьуна цо. والعبرة, тергам, أن يستقبل عن القبلة بالاعتماد على الأدلة الظنية, дона, тӀаккха хьайна, дона, хьо тӀеверзар тергам ма, къилбина тӀеверзина ахь, дона, дара, и тешар ду хьуна, хьайна моьттуш долчу, дона. إن لم يمكن دليل قطعي, дона, хьайна хадам бинна, дона, хьайн оцунах, хьо къилбехьа а вирзина, дона, ахь ламаз дан тарлуш ца хилча. وإن رأى محاريب المسلمين في موضع صلى إليها боху. Масала, дона, махьарибу боху, святилище боху маьӀна ду. Масала, дона, ламаз, дона, маьждиг, лераме сийлахь, дона, маьждиг ду хӀара, Делан цӀа ду хӀара. Иштта, дона, бусалба нехан, дона, меттиг, дона, хьуна ечи, оцу тӀе а вирзина, صلى إليها, тӀаккха ахь ламаз дий, дона, боху. ولا يجتهد, ахь къа хьоьгур дац хьуна. لأنها, иза боху, لن تنصب إلا بحظيرة جمع من أهل المعرفة بالأدلة. Иза, дона, цхьана къа хьегна, кху доьгӀна маьждиг ду хьуна, цундела, дона, оцунна тӀе а вирзина, и хьайна гичи, иштта, дона, ламаз дий, дона, боху. فجرى ذلك مجرى الخبر عن العلم. Цигахь лелан дерг иштта девзаш долуш, дона, нисдина долуш, дона, цигахь, дона, и хабар лелар, дона, боху. ويجوز, мега хьуна, أن يميل تيامنا أو تياسرا عنها. Масала, дона, хӀинца, масала, къилбехьа хьо дӀа а вирзина, иштта ду аьлла талла а теллина, къа хьоьгуш, дона, ахь, дона, ламаз деш хилчи, хьо аьтту агӀор тевжина хьо хилчи, аьрру агӀор тевжина хьо хилчи, масала, нисса къилбехьа воцуш, иза, дона, мегар ду хьуна боху. إذ لا يبعد الخطأ فيها, дона, хӀунда аьлча хьо дукха гена ца ваьлча, галваьлла хьо дукха гена ца ваьлча, масала, дона, 90 градусов, дона, хьо дӀа ца вирзичахьана, 90 градусов хьо дӀа ца вирзичахьана, дона, нисса, дона, агӀон тӀе. Иштта жимма хьо разваьлла, масала, дона, до 40 эр ду вай градусов, иштта, дона, вот я градус яздина яц, делахь, хьо дӀатевжаш мегар ду хьуна боху. ولكن, хӀетте, لا يجوز, мегар дац, التغيير الجهة كليا, дона, ерриге къилба хийца а хийцина, дона, верза мегар дац хьуна. Иштта дӀа къилба долчуьра, иштта дӀаверза хьуна, иза мегар дац хьуна боху. ولا يجوز الميل تيامنا أو تياسرا في محراب النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха мегар дац хьуна боху оцу михьрабехь, оцу святилище элира вай, махьариба аьлча. Иза, дона, хӀу махьариба боху, михьраби, дона, жамӀ ду. ТӀаккха иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, святилище йолчу меттехь, масала, дона, цуьнан маьждиг ду, ле, дона, КаӀбат ду, дона, вай, дона, хьаьжцӀа гондахь долу, дона, маьждиг ду. Иштта оцу меттехь, дона, дӀа а схьатеӀа мегар дац хьуна боху. Вай санна долчу, дона, иштта меттигашкахь, дона, мегар ду хьуна, амма оцу меттехь, дона, дӀатаӀа, дона, аьрру агӀор ле аьтту агӀор таӀа мегар дац боху. والمساجد التي صلى فيها إذا علمت, дона, хьайна иштта девзаш хилча, хууш хилча, оцу тӀе а тевжина, ахь, дона, ламаз дий, дона, боху. لأن صلاته فيها تأكيد لصحتها. ТӀаккха хӀунда аьлча, дона, цигахь дина долу ламаз, оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дона, иштта цо леррина, цо билгалдаьккхина вайна йолуш йолу сийлахь йолу меттигаш, и цигахь, дона, ламаз дар таъкидан чӀагӀденна, дона, لصحتها, и магар. لأنه لا يقر على الخطأ, дона, цигахь, дона, хьо галваьлла дӀа а сатийя а, дона, мегар долуш дац хьуна боху. ويجب على المصلي سؤال عما يخبر بالقبلة عند الحاجة إليه боху. ТӀаккха важиб ду хьуна оцу ламаз деш волчу стагана хатта шена ца хаахь, дона, хатта, муьлхачу агӀор верза веза те со аьлла, дона, хаттар иза важиб бу хьуна боху. فإن لم يجد من يسأله, тӀаккха нагахь санна шена хатта стаг вацахь, اجتهد, цо ижтихӀад дийр ду хьуна, بدلائل في طلب القبلة عن طريق الشمس والقمر والجبال والريح. ТӀаккха цо ижтихӀад дийр ду хьуна, муха дийр ду цо и къилба лохуш, عن طريق الشمس, малхаца, дона, хьожур ву иза, дона, муьлхачу агӀор къилбехь верза веза. والقمر, дона, буц хьожур ву иза, والجبال, дона, ломаца хьожур ву иза, والرياح, дона, мох хьокхуш, дона, делахь оцу агӀор къилбехьара я къилбаседехьара хьокху и мох аьлла, дона, иштта и циге, дона, хьожур ву хьуна и боху. Иштта оцу кепара талла а теллина, тӀаккха, дона, тӀеверзар ву хьуна боху. لقوله تعالى, лекха волчу Делан дашна тӀе а доьгӀна, جل جلاله: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلامات аьлла-кх, дона, Дала Къуръан чохь. ТӀаккха иштта, дона, Ӏаламаташ, дона, и билгалонаш, иштта, дона, и малх бу, вай багарбина болу, дона, бутт бу, дона, лом бу, аренаш ю, иштта муьлхха, дона, иштта билгалонашна оцарна тӀе а тевжина. وبالنجم, дона, тӀаккха седарчий аьлла-кх, дона, وهم, уьш, يهتدون, дона, царна нисбалар, дона, царна оцу тӀе боху. Иштта сурат Нахьлехь, дона, дийцина хьадис ду иза. Хьажи Къуръан аят ду, أستعيذ بالله. وإن اجتهد رجلان فاختلفا في جهة القبلة, масала, дона, шимма, тӀаккха ша-шена, шаьш-шайна дика хаьа аьлла, цаьршимма, дона, шимма дӀа а хӀоьттина, ижтихӀад дира цара, къилба лехи цара. ولم يقلد أحدهما صاحبه, тӀаккха тӀаьхьавозур вац хьуна и шиъ а, дона, важа вукхунна, дона, шиммо цаьршимма къахьегна хилчи, цхьацца агӀор, дона, иштта дукха, дона, цхьамма вукху агӀор цхьана агӀор ду аьлла хета, вукхунна вукху агӀор ду аьлла хета. Хан хилла вайн. ТӀаккха иштта, дона, хилчи, вовшийн тӀаьхьавозур вац хьуна и шиъ боху, ولا يصلي أحدهما خلف الآخر, дона, цхьамма къахьегчунна тӀаьхьа, дона, вукхо къахьегна хилчи, важа вукхунна тӀе а вирзина, ахь боху къобалдийр ду вай шимма аьлла, иштта дӀа а хӀоьттина ламаз дийр дац хьуна. لأن كل واحد منهما, цаьршинна хӀора боху, يعتقد بطلان اجتهاد صاحبه, ша-шен накъосто, дона, къахьегар, цо, дона, иза, тӀаккха цо и доьхна ду аьлла, дона, и къобалдеш ма ву боху. ТӀаккха وبطلان صلاته, дона, тӀаккха цаьршинна, дона, ламаз, вовшийн тӀетта, дона, шиъ, дона, тӀетта вирзичи, дона, тӀаккха духур, дона, боху. Веза хинна волчу Дала, дона, къилба хила ма дезачуьра, хила дезачу кепара, дона, оцу тӀедоьрзучарех дойла вай, и къобал хуьлучарех дойла вай, диканца Дала бекхам бойла вай. الحمد لله رب العالمين.